Salut, io sono Michelle e dans cette vidéo, nous allons montrer comment cuisiner des gâteaux madeleines. Les ingrédients sont 3 œufs, 150 g de sucre de pain, un demi sel de citron, un demi jus de citron, 200 g de farine, 8 g de levain chimique, 100 g de beurre fondu, 50 ml de lait. Bonjour, je m'appelle Andrea. Matériel utilisé: coule de poule inox, 16 g classique microplan, fouet de cuisine FMC Pro, pâte bouillon, moule à madeleine, moule 40 madeleine, poche adulte jetable confort. Bonjour, je suis Elena. Pour réaliser ces recettes de madeleine, commencez par préparer les ingrédients. Étape 2. Dans un coup de poule, versez le sucre en poudre sur les œufs entières. Étape 3. Blanchir la préparation au fouet. Étape 4. À l'aide d'un stéra classique microplan, râper en demi-citron pour en récupérer les sas. Puis le jus, ajoutez enfin 3/4 du lait, bien mélanger au fouet. Pour réaliser ces recettes de... Bonjour, je m'appelle Lucia. Sept. Mélange la farine et la levure chimique ensemble. 8. El l'eau tamise avec un pinceau fin sur le mélange démoni obtenu. 9. Bien mélange ou fait. 10. Ajoutez un fin beurre fondu refroidi. 11. La gestion du lait. 12. Laisser reposer au frais 15 minutes. Bonjour, je m'appelle Denise. Je te fais le dernier étape pour le moule madeleine. Enfournez-le à 200 Celsius pendant 12 minutes. À l'aide d'une poche adoulie de poule, remplir le moule. Et voilà, les madeleines sont prêtes.